Ayumbe mũlengonĩ wa Azimio menda minista mũveanĩ wa ũiiti Mũwandu Susan Nakhumicha na mũandĩki mũtinika mũveanĩ ũũ Mũwandu Mary Muthoni mevetange wĩanĩ kwa kwĩthĩwa nĩmaemetwe nĩ ũthũkũmi maovisinĩ moo. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo matongoiw'e nĩ ndongoi ya ala anini Opiyo Wandayi, nĩmaweta nĩmeũkwata mbau mũkomo wa matakĩtalĩ na ũla ũvanĩĩwe kwambĩĩwa ũnĩ no kana kwonany'a ũũmwe kana mũvea wa ũiiti nũkwenda mawalyũku manene ma ũtongoi na ũthũkũmi no kana kwaka sekta ya ũiiti ĩla yĩendee kũomboka. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũũ nĩw'o woni wa ayumbe ma ngalĩko ya ala anini mbungenĩ. Maineenea myakonĩ ya mbunge kwĩ ũmũnthĩ nĩmakũlya minista Susan Nakhumicha na PS Mary Muthoni mevetange ovisinĩ kwa kwĩthĩwa maendee kwonzya sekta ĩĩ ya ũiiti. There is a serious lack of leadership in the Ministry of Health, and I would want to call upon the Minister for Health and the Principal Secretary to resign because they don't have what it takes to run this ministry. It is incompetence of the worst type for the Cabinet Secretary to keep lamenting that the National Treasury has not given her money. It is not for the doctors or Kenyans to look for money from the National Treasury. That is the work of the Cabinet Secretary. If the Health Cabinet Secretary is not able to make the National Treasury release funds for a critical ministry like hers, then she has no option but to quit, really. Ayumbe aa nĩmakwata mbau mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũkwambĩĩa kwambĩĩa saa 6 sya ũtukũ kwĩ ũmũnthĩ. Meweta mĩvango ya silikalĩ ya oyu nĩkulumanĩte na ũwany'a wa mbesa mĩvĩanĩ ya silikalĩ wĩthĩĩtwe ũtekũatĩĩa mavata ĩndĩ nzĩa sya wanangĩko. We have seen the budget of State House is bigger than money is going to the counties. We have seen the office of the Deputy President, his residence, being renovated at a cost higher than the cost that was used to build, I mean, to put it up. So it is just wrong, immoral, actually amoral for what this government is doing. Can it avail money for doctors? Ni nini serikali haiwezi kuona? Walimu wanalia, kila mtu hapa yuko kazini kwa sababu ya mwalimu. Walimu hawaangaliwi Kenya, polisi hawaangaliwi Kenya, ndio wale wengine wanapelekwa Haiti, sijui kutakuwaje. Lakini madaktari tunawaunga mkono kwa sababu hii Kenya lazima usukume uende mgomo ndio serikali isikie. We believe that this government has got wrong priorities. It has got its priorities upside down. And if nothing is done urgently, the health care system is going to collapse totally. A government that talks of universal health care but cannot find money to place intern doctors is a contradiction that is worrisome. We wish to make it clear that we stand with the doctors in this strike and their demands. Katĩ wa kĩndũ kĩmwe kĩnene kĩla matakĩtalĩ meenda nĩ kũandĩkwa kwa matakĩtalĩ ma mavundĩsyo, yaani interns, kĩndũ kĩla asomi na ataalamu sektanĩ ya ũiiti meũweta nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũvĩvĩthya kĩsomo kya matakĩtalĩ. Two, we must understand that internship is critical. It is a requirement, particularly for doctors, that they do it and then they get registered. So if you fail to get doctors who have graduated to do internship, you will not have doctors. Two, the feeling that internship for doctors is a training and therefore that they should not be paid, I've heard that implied, is a fallacy. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, nĩyathingĩlĩla kana mũkomo ũũ wĩ kw'o ĩtina wa mĩthenya yoo mũonza ĩla mananenganĩte ya ũneenany'a kũtwaĩw'a katĩ woo na mũvĩa wa ũiiti kũlea kũsyaa matunda. Nayo Azimio yenda President William Ruto alikĩlĩle katĩ no kana kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa mũvwavwano ũno. This is a matter that should actually sit at the president's desk because the buck stops with him. If our doctors are not able to work, if our hospitals are not going to be manned, if the emergency situations that are going to happen from midnight today are not going to be handled, it means that the lives of Kenyans are at risk. This is a crisis, and my thinking is that the president should actually take responsibility and deal with this matter if his cabinet secretary is not able to do so. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.